En Pamplona la verdad es que estamos constantemente refrescándonos porque el calor es intenso en la ciudad. Pero ¿cómo estará el tiempo, Alberto, en el Pobre de Mí? Pues el tiempo en el Pobre de Mí... ¿Tú qué crees? Yo creo que va a mantenerse caluroso. Como calurosos han sido todas las tardes, incluida sí. la tarde que tuvimos ayer. Recordemos que una gran tormenta, incluso algunos expertos dicen por las redes sociales que ha sido una de las mayores tormentas que ha caído en los últimos años sobre tierras navarras. Y para comentar los fenómenos meteorológicos tenemos a un fenómeno en plató, Arnaiz Fernández. Arnaiz Fernández, nuestro meteorólogo, Arratsaldeon. Fíjense qué imágenes de la tormenta de ayer, Arnaiz. Impresionante la tormenta sobre todo en Tafalla, ¿verdad? Y como bien habéis dicho, bueno, de la red de estaciones meteorológicas que tenemos por toda Navarra, ha sido la tormenta que en la historia más litros por metro cuadrado ha recogido en 10 minutos, que fue 33,7 litros por metro cuadrado. De la historia. Estamos viendo imágenes en directo de la AP15, por cierto, sí, que como ven estaba casi peligrosa intransitable. Situación, ¿verdad? Peligrosa situación, sin duda. Hubo muchos problemas. En Tafalla, en la ciudad mismo, pues bueno, tuvimos los coches bueno, casi flotando en el agua. Ahora lo comentaremos, por cierto. ¿A qué se debió la tormenta intensa que vivimos ayer por la tarde, ese 13 de julio, Arnaiz? Bueno, teníamos calor acumulado, también inestabilidad atmosférica, aire frío en altura, y esto que provocó que en la Ibérica riojana se empezaran a formar pues estas nubes de tormenta, estos cumulonimbos que después con el viento en altura pues se desplazó desde el oeste hacia Navarra y llegó a Pamplona también, pero en menor medida que en Tafalla. Imaginaros lo que habría ocurrido si lo que cayó en Tafalla habría caído en las calles de Pamplona. Desde luego, Alberto, nos vamos a ir precisamente a esa zona media de Navarra y saludamos a nuestra compañera Vera Villafranca. ¿Qué tal, Vera? ¿Qué tal, compañeros? Pues en Tafalla todavía no se recuperan del susto. La tranquilidad poco a poco ha ido volviendo a establecimientos y calles, pero esta es la situación en la que se encuentra el polideportivo Miguel Indurain, que se vio cubierto en la tarde de ayer por 30 centímetros de agua. Las inmediaciones de este recinto deportivo se habían convertido en un auténtico río. El agua se filtró por las rampas y esto se convirtió en toda una piscina. También se ha levantado la chapa exterior de este recinto polideportivo, que no ha sido el único daño en Tafalla. Comercios, viviendas, coches y árboles han sufrido las acometidas de una tormenta histórica. No se recuerda nada igual desde que hay registros. 33 litros por metro cuadrado en solamente 10 minutos. Una cantidad de agua acompañada de vientos huracanados, 122 kilómetros por hora, que no se recuerdan en los cómputos desde que se registra la meteorología en Navarra. Han caído vientos huracanados, un montón de litros por metro cuadrado, entonces claro, eso no hay quien lo supere, ¿no? Entonces aquí se agravó que cayó granizo, entonces el granizo desprendió prácticamente las hojas de los árboles, entonces claro, todo lo que son los sumideros, las rejillas, pues se atascaron. Entonces, ante tal volumen, pues cuando las rejillas los sumideros no pueden tragar el agua, pues va por donde puede, ¿no? Ya se ve la marca, ¿no? Ha entrado un poco más que la otra vez, la otra vez no llegó a cubrir todo lo que es la pista polideportiva, esta vez sí que ha cubierto. No sé, yo estuve la noche aquí, pues no sé, lo que de la pista para arriba, pues igual había 20 centímetros. Llovió con furia en Tafalla, una furia inusitada, 33 litros en 10 minutos. Una fuerza que ha fulminado los registros, acompañada además de granizo y vientos huracanados de hasta 122 kilómetros por hora. Se lleva el contenedor. ¡Papá, tienes! ¡Papá! ¿Tienes? Las calles se convertían en ríos, los árboles cayeron como si fueran de papel. La situación hoy era bien distinta. Tras horas de intenso trabajo, los comercios en esta zona de las Cuatro Esquinas conseguían levantar la persiana. Imágenes de hoy por la mañana que contrastan con estas otras de ayer a las 7 de la tarde. A primera hora el bar Chiqui ya tenía hasta pinchos en la barra. Ayer era un bar piscina. Bomberos que tuvieron que venir, fijaros cómo levantó hasta la fuerza del agua lo de la calle. Bueno, yo la gracia que me pegó, pues como estaba en la barra, pues con el agua y no podía moverme. Sí, esa aún ya había bajado, fíjate la raya donde está, ya había bajado bastante el nivel del agua. Aquí los clientes, fijaros dónde está el agua. Madre mía. Y los clientes en la puerta de que no podían salir, o sea, querían salir, pero llovía mucho y el agua, pues fíjate, ahí también lo que es la barra, cómo está todo ya empieza a salir, con qué velocidad va subiendo el agua. Y en poco rato se llena el bar, vamos. Sí, ya habéis visto, fíjate. En esta calle el agua no entró por las puertas, los sumideros colapsados fueron los responsables. En esta tienda de ropa el agua subía del propio suelo, hasta salía de las escaleras.
Empezó a granizar y del granizo ya comenzó a llover en cantidades exageradas, ya empezó toda la riada que bajaba por la calle así, 4 esquinas, y se empezó a llenar de agua, empezaba el agua, pues entraba lo que era todo por debajo de escaparates, debajo... Otros han tenido más suerte, pero coinciden en que la tormenta fue histórica. Venía el agua con una fuerza terrible, las sillas de los bares empezaron a ser arrastradas. Nadie se podía creer lo que estaba pasando. Las calles del casco viejo eran una auténtica regata. También, más abajo, esta zona de aparcamiento se convertía en un estanque. Estas son imágenes de las inmediaciones de Tafalla. Y así encontrábamos esta mañana el cementerio municipal. La caída de un ciprés de grandes dimensiones ha puesto en jaque a los operarios de limpieza que se han esforzado desde primera hora para retirar las ramas y hojas caídas. Bueno, pues ahí tenemos el antes y el después en Tafalla. La verdad es que es absolutamente sorprendente esa riada, ¿verdad? Arnaiz, ¿hay posibilidades de que se vuelva a repetir en pocos días una lluvia tan intensa como esta? Bueno, las tormentas siempre hay que tener mucha cautela cuando las damos en las previsiones, porque las tormentas prácticamente son impredecibles, pueden tener trayectorias no esperadas. Y ayer, por ejemplo, eso, lo que os comentaba, imaginaros que unos pocos kilómetros más al norte llega Pamplona, pues bueno, pues tendríamos en la calle Estafeta pues también ríos de agua. Y como digo, pues las tormentas son impredecibles y hoy tenemos posibilidad también de que vuelvan. Veremos con qué intensidad. Estamos en aviso amarillo por parte de la Agencia Estatal de Meteorología, así que, bueno, ya estoy viendo en el cielo algunas nubes de estas de evolución de tormenta. Veremos qué ocurre para los fuegos artificiales. Seguimos ahora hablando de tiempo, de tormentas, del clima que vamos a tener esta noche en el Pobre de Mí, pero nos pide paso, nuestra compañera, un torbellino de compañera, María Cisniega, porque creo que está a punto de llevar a cabo el último reto de estos Sanfermines. María, esa conga con más ¿Qué de tal, 20 chicos? personas. Aquí estamos, ¿Cómo todos estás? preparados, fijaos cómo está. Bueno. ¡Vamos a la calle! ¡Eso es María. una conga! Estamos ya preparados, así que Tres, vamos a empezar. dos, 1, 2, 3. Algo más del chacacha, del chacacha. ¡Qué gusto de viajar cuando se va en estrés! Espérate que el amor. Fijaros que 10, bien, María. 20, 30 y pero igual, más. o sea, esto es... Hemos pasado de la gran tormenta de Tafalla a la gran conga de María María, Cisniega. muy conseguido, sobresaliente, matrícula cum laude. María, enhorabuena. Un fuerte aplauso. Bueno, Un fuerte aplauso. todo el público que aquí también se ve sorprendido. Gracias a todos por el los que reto nos han cumplido. ayudado, gracias. Oye, María, que sepas que como has conseguido todos los retos que te hemos propuesto en todos los días de fiesta, ¿Qué me llevo? eres sin duda una gran chapas, que lo sepas. Eso desde luego. Besos, Los que son besos. chapas son algunos de los que están por aquí, Chicos. como podéis ver. Pero bueno, aguantamos todo, no pasa María, nada. no pasa Así nada. que nada, Tú chicos, has os conseguido seguiré todas las dando la chapas. chapa, Hombre, María, no te vayas muy lejos porque en breves minutos regresamos contigo para despedirte de las fiestas. Así es. Que sigue un poco haciendo la conga, que te he visto muy suelta. Venga, la gran chapas, así queda de... Sí, voy a hacer Esa es la otro tipo de denominación para María. conga. Con estos. Venga, con María, estos. sigue que son- bailando. Un Hasta abrazo. luego. Bueno, ¿y cómo estará? Adiós, adiós, María. Hablábamos- Arnaiz, ¿cómo se lo pasa María, ¿Cómo se lo ¿Qué pasa marcha la gran tiene? chapas? Aunque con lo que os he explicado de las tormentas también me podéis poner también ese no, nombre. no, gran chapas Hablaba- 2, no. Hablábamos de la gran tormenta de Tafalla, histórica. Hubo también tormenta ayer en Pamplona. Comentabas que hay posibilidades de que haya tormenta Sí. esta misma tarde en la ciudad, pero en torno a las 12 menos cuarto de la noche, cuando se inicia ese fin de fiesta, Eso el Pobre de queremos Mí, saber. ¿qué tiempo se prevé en Pamplona, Arnaiz? Oh, la mayor, ya sabéis que en meteorología hablamos de probabilidades, la mayor probabilidad de precipitación será hasta las 10, 11 de la noche, pero no descartamos que más tarde también tengamos algún chubasco, así que tenemos que estar atentos al cielo y bueno, el Pobre de Mí hay que ir por mucho que llueva, por mucho que granice. ¿Con o sin chaqueta? Hay que llevar chaquetica porque el cierzo probablemente luego aparezca con las tormentas. Bueno, va a refrescar un poco, tampoco nos va a venir mal, ¿eh? No, en Bueno, absoluto. nosotros aquí sentimos mucho calor, en la calle también hace, pero yo creo que aquí el doble. Pero atención, chaquetica para el Pobre de Mí. Llegan las fiestas de Tudela, cerquita está el 24 de julio. ¿Se puede aventurar qué tiempo vamos a tener en la ribera? Pues sí, podemos aventurarnos un poco, pero ya sabes que no podemos determinar el tiempo que va a hacer de aquí a una semana.
Lo que sí vemos es que el viento en componente norte va a ganar fuerza durante los próximos días Sí. y por lo tanto pues las temperaturas no van a ser tan altas como podrían llegar a ser en un mes de julio, y en Tudela pues esperamos hacia los comienzos de las fiestas máximas de en torno a los 28-29 grados, así que un ambiente bastante agradable para ir allá. Bueno, Arnaiz estupendo. Fernández, encantadísimos de tenerte a ti y tu tupé en Viva San Fermín, hora San Fermín. Por cierto, Lo ha mantenido perfecto el tupé en las hasta, fiestas. desde el 6 hasta el 14 de Sí, julio. sí. Si tuvieses que resumir en una frase el tiempo que ha hecho estos San Fermines, ¿cuál sería? Venga, titular. Tormentoso, especialmente a las mañanas, cuando te levantas de la cama. Venga, tormentoso por las mañanas. Por algo lo dice Arnaiz. Tormentas mañaneras. Hoy ha dormido hasta hace poco. ¿A que sí? Había que guardar en secreto eso, pero bueno. Bueno, pues ya no hay secretos. Ya no hay secretos. ¿no? Gracias, Arnaiz. Arnaiz Es que Fernández, ricasco. hasta pronto. Es que ricasco. Nos sí. vemos. Es que ricasco, de verdad. No se, pueden Bueno, no se pueden perder el siguiente bloque de publicidad porque No, es el no, no, último de este Viva San Fermín, hora San Fermín. Enseguida regresamos en el ultimísimo tramo de estas fiestas. estamos ya en la recta final. Lo sentimos así de una forma emocionante. ¿A que sí, Alberto? Nos vemos en un par de No me voy a minutos. poder separar de ti esta noche, yo creo. ¿Busca seguridad en su baño? Evite riesgos y complicaciones llamando a los verdaderos especialistas. Diga adiós a sus problemas. Consúltenos sin compromiso llamando al 948 10 27 27 o en duchaya.com. Duchaya cambia su bañera por una magnífica ducha en una mañana y